ac dyma nhw bob un yn cael ei anfon allan. Y beirniad yn gwylio nhw'n cerdded. Dwi'n credu bod cerdded yn holl bwysig iddo fo, mae'n edrych yn ofanwl ar yn o wan, dydy o, so... Pwy sydd yn mynd â hi? Wel, mae yna newid yr ail wedi dod fyny yn gynta. Zara Owen. Bydd Zara'n hapus wan. Zara Owen, Dolas Showgirl. Yn dod i'r bryd yma yn y ffair eiaf. Wedi tynnu fewn yn ail, mae Booth Night Fever, dyma'r berchnogaeth, Miss Hannah Bertorelli. A'r gyntaf wedi symud lawr i'r drydydd safle, Blue 2. Y beirniad amlwg wedi gweld rhywbeth... Wel, fel ddedon ni, bach yn gynharach na, mae'n jyst y golwg cyntaf ydy'r tynnu mewn cyntaf, a mae'n amlwg, mae wedi cael golwg bach agosach yn ono, a mae wedi gweld rhywbeth bosib mae'n licio bach fwy yn un ar llall, a mae wedi newid i feddwl, a dyna beth yw'r waith o am y bore yma, so mae wedi gwneud i waith, mae'n debyg. Wel, yn drydydd yn fanna, Both Night Fevers, mynd ni lawr, gallu ni weld... yn drydydd rwan, mae Blue 2 ac... Yn am bedwerydd, mae wedi tynnu'r ceffyl am bedwerydd, wedi dod fyny'n rôn uchel. Hatter o Sandy Short y berchnogaeth Eira Gaino wedi dod fyny dipyn y fyny'r llinell na i'r bedwerydd safle. A Willow's Way, Misty Orr yn bumed. Saith wyth dim, Piran Miss Money Penny yn chweched wedyn. Felly mae yna dipyn o newid wedi bod yma yn awyrniadu yn y ffair eia. Ac mae'r beirniad yn debyg yn garw'r lleill fewn fel oedd yno. Mae wedi gwneud y newidiadau mae eisiau gwneud, ond mae'n cael jyst golygfa arall, ond maen nhw'n gyd o'r un taip, a da ni'n gallu gweld yn union beth mae'r beirniad yn edrych am. So, rhaid fi gyfadde, dwi'n credu bod o'n bell am o'i le, Wel, y Ceffyl Chwaraeon y dosbarth i'r ciwion sydd dan sylw y beirniad Wysi Davies o Ro Morgannwg ac yn sefyll ar ben y dosbarth ar hyn o bryd mae Dola Showgirl. Allai'n gweld bod yna lot o newid yn mynd i fod yn yr adran yma, ond cael ei weld cyn bo hir. And so to the first presentation of the day in the sport horse class is class 192. Wel, mae'r rhysglymau yn ei ffordd o'r swyddfa tu ag at cylch a stiwardiaid a'r beirniad yn camu allan. Margaret Jones from Berryw with Dolas Showgirl. Mae'r noddwyr yma hefyd, mae'n debyg. We're delighted to welcome the sponsors of the horse section. Sport horse section is Cathy and Peter Bowbray. Wel, mae rhyw trafod, mae'r beirniad yn noddwyr cyflwyno'r rhosglymau ar riban goch. A wobr gynta yn mynd i Margaret Jones o'r Llallwng. Second, 792. Dolas Showgirl yw'r enillydd. Zara Owen yn cynhyrchu. Ac llongyfechiadau mawr i Dolas Showgirl a Margaret Jones. HS Blue 2. Fourth, 795, Eira Gaino, Hatter Sandy Shore. Fifth, 761, Hillary Waterhouse, Willow's Way Stud, with Willow's Way Misty Orr. And the sixth position, 780. Dyma ni yr enillydd yn y dosbarth cyntaf dydd yma yn y ffair eia. Zara, it was a nice win. Second, moved up to first. Yeah, no, lovely. Yeah, really nice. It's first time out for it, so delighted. And you've had a bit of success showing for Margaret, haven't you, in the past? Yeah, we've had a great time. I used to ride the mare it was out of. We had great fun with her, so it's lovely now her stock's coming on. Well, I can see Margaret over there with her iPad filming a lot. So yeah, she's delighted. She thinks the world of it. Well, breakfast is on her, I hope. I hope so. No, congratulations, Diane. Thank you very much. Thank you. There we are. Hands together. First winner of the day.
The sport horse full class. I said she deserves a round of Enillydd applause. i'r dosbarth cywion yn adran y Ceffyl Chwaraeon. Y bethrogaeth Margaret Jones Dolas. Dolas Showgirl. Yn cael ei arddangos gen Zara Owen. It just blew two. After all, Sunday.